Institutu Nasionál Seguransa Sosiál no BNCTL halo lansamentu ba pagamentu idozu no inválidu sira iha postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera. Lansamentu ba pagamentu idozus no invalidez ne'ebé hala'o iha suku Tokoluli, postu administrativu Railaco, munisípiu Ermera ne'e, hala'o iha segunda semana ne'e. Iha lansamentu ne'e, Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Arlindo Pinto, hatete, BNCTL nu'udar entidade ne'ebé mak halo servisu hodi halo pagamentu ba ferik-katuas sira iha territóriu nasionál. Ohin ita halo lansamentu ba pagamentu pensaun sosiál, liuliu ba ita-nia ferik-katuas no ema ho defisiénsia. Ita hamutuk ho Banku BNCTL, nu'udar entidade ne'ebé mak halo prestasaun de servisu hodi halo pagamentu ba ita-nia ferik-katuas sira. Husi ita halo lansamentu iha Ermera, maibé ho munisípiu seluk-seluk, ohin ita komesa hotu. Iha sistema pagamentu hanesan baibain iha tinan kotuk. Ohin ha'u mós esplika ona katak ba pagamentu ba kuarta faze sira ne'ebé, ba inan-aman sira ne'ebé mak seidauk simu, sei retro hotu iha fulan ida-ne'e. No ba oin mekanizmu pagamentu la'o normál hanesan baibain. Portantu, husi munisípiu Ermera rasik sei halo pagamentu durante loron haat, komesa husi 17 to'o dia 20 ne'e remata ona. Mas iha territóriu Timor-Leste laran tomak to'o dia 16 de abril ne'e foin ita remata halo pagamentu. Prezidente BNCTL, Januário Gama hatete, pagamentu ba idozu ne'e husi Banku Sentrál Komérsiu Timor-Leste mak halo, tanba BNCTL ho INSS selebra ona akordu hodi realiza pagamentu ba idozus iha territóriu nasionál. Pagamentu ida-ne'e ho akordu ne'ebé estabelese, define ho ninia kalendarizasaun ida, maka banku ninia esperansa no enkoraja ba ita-nia benefisiáriu sira, maka presiza halo kumprimentu ba kalendáriu ida-ne'e. Para depois iha tempu ne'ebé hanesan, benefisiáriu hotu-hotu bele simu sira-nia direitu. Pagamentu ida ne'ebé maka ohin realiza, hanesan ohin señór Prezidente INSS pronunsia tiha ona, pagamentu ne'e sei halo kobertura ba pagamentu trimestre dahuluk tinan 2025, no halo kobertura mós ba pagamentu trimestre ikus, Outubru, Novembru, Dezembru 2024 nian. Hanesan estipula ona iha ita-nia diploma legál sira. Administradora Postu Administrativu Railaco, Micaela dos Santos Soares, agradese ba parte relevante tanba bele halo lansamentu iha postu refere. Ami agradese tanba señór sira bele hili fatin ida-ne'e, no prezensa iha fatin ida-ne'e, karik pela primeira vez iha postu Railaco no suku Tokoluli. Obrigadu tanba INSS servisu hamutuk ho BNCTL, no mós servisu Ministériu Solidariedade Sosiál, atu bele haree no tau matan nafatin ba iha ita-ninia amá sira, apá sira ne'ebé mak kbiit laek, ne'ebé mak baibain ita bolu dehan idozus no inválidos. Ami hein katak lista sira ne'ebé mak tama iha INSS no MSSI, sai nafatin lista ne'ebé maka permanente, basá Sua Exelénsia sira haree rasik katak kondisaun inan-aman sira ne'ebé mak oras ne'e prezente, merese duni atu bele hetan sira-nia direitu ba hanesan idozus no inválidos. Tuir dadus Postu Administrativu Railaco, husi suku sia, ho totál benefisiáriu husi idozu no invalidez hamutuk 679, mak sei simu pagamentu. Emerenciana Martins, Antoninus Malai, GMN.